Enw I yw Messi. A mae'r gêm yn cychwyn wwan. Gynnu ni tîm da. Ac da ni'n tîm glas ac mae'r golgeidwad yn wyrdd. Ac mae'r Manchester United y tîm arall gyda nhw golgeidwad gwyrdd ac gyda nhw crysau coch. Pas i tîm ni sef erbyn. Ac mae'r tîm coch di gicio'r bel allan a mae'r tîm glas yn cael y thro wyn. Ac Boni wedi hitio target a Falcao sef o'r bel. Mae Man City yn trio cael y bel, tîm Messi. Mae Navas efo'r bel wwan. Blind yn aseri. Ond mae golgeidwad Fernandinho efo'r bel. Mae'n trio cymryd ei ag mae'n cael ac mae Falcao ac Boni. Ond mae hwnna diom di cicio bel allan. Ac mae'r tîm coch efo'r bel, y tîm, maen nhw efo'r bel, ac mae tîm glas yn anodd yn erbyn hyn. Ond Man City, mae Man U efo'r bel. Ac mae Manchester City di gicio'r bel allan. Ac wedyn mae Man U yn cael tafliad y bel yn hwnnw i fewn. Ac mae'r tîm arall Man U di sgorio gol. Ond dim tîm B, dim tîm Messi, tîm arall. Ac mae Man City yn cychwyn y gêm, maen nhw'n cael ei, ac maen nhw wedi cael ei. Ac maen nhw wedi cicio bel i Man City, ond maen nhw'n cael ei nôl Man U. Mae'n cael y bel wan. Ac maen nhw'n cael sgil. Ac maen nhw'n trio cael y bel yn ôl. Pawb o tîm glas yn trio cael y bel. Ond maen nhw'n trio cicio allan o mae Man U yn cael ei.
Ag mae Man City, mae Man U efo'r bêl. Mae nhw'n... A mae Man City di cicio'r bêl allan. Ac mae Man U yn cael tafliad pêl. Ag mae'r golygeidwad wedi cael y bêl I stopio Man U cael y bêl. Man City'n trio cael y bêl. Maen nhw wedi cael ei nôl. Ag mae Man City efo'r bêl. Ag wedyn mae Man U wedi cael y bêl yn ôl. Ac maen nhw'n trio stopio fo. Trio cael pas. Ond dio mae'n pasio ag wedi pasio wan ag mae Man City ddim efo'r bêl eto ag mae'r golgeidwad wedi stopio'r bêl mynd I fewn. Ag wedyn mae Man U o'r bêl. Mae'n trio pasio I fewn I canol. Ond mae'r golygeidwad yn stopio. Ag wedyn mae Man City wedi cicio'r bêl allan a wedyn mae Man U'n cael tafliad y bêl nôl I fewn. Ag wedyn mae'n nôl I fewn wan. Man U'n trio cael y bêl. Man U yn trio saethu y bêl. Ond mae'n eisiau pasio gyntaf i'r canol. Mae'n saethu wan. Na, diolch wedi cael chance. Ag mae Man U o'r bêl yn ôl. Ond mae wedi mynd dros y gol. Ag mae De Gea yr golgeidwad yn saethu'r bêl. Ag wedyn mae Man City ar ôl yr hogia ond mae'n hanner amser ag mae nhw yn dod yn ôl ar ôl hanner amser. Maen nhw'n cychwyn eto wan. Ag B ag A. Wedyn, da ni'n cychwyn y gêm. Wan. Di Maria efo'r bêl rhif 7. Mae'n trio cael y bêl. Ond Man City yn trio cael y bêl, mae Man U efo. Mae'n cadw'n saff efo Man U. Ond mae Man U wedi cicio bêl allan. Ac mae Man City, tîm Messi yn taflu'r bêl yn ôl I fewn. Ac wedyn maen nhw'n cael ei, ond mae Man U wedi cael ei nôl. Ag mae Man City yn trio
wedyn mae Man City efo'r bêl. Ond mae'r chwaraewyr yn cael y bêl yn Man City. Mae wedi cicio bêl allan ac mae Man City'n cael y tafliad nôl i fewn. Ond mae wedi pasio i Man U yn lle Man City tîm fwy hyn. Ac mae Man City yn trio cael y bêl. Mae'r rhedeg ar ôl yr hogyn Rooney sydd efo'r bêl. Trio cael y bêl yn ôl, ond mae'n anodd cael y bêl yn ôl gyn y tîm coch. Mae'r tîm coch rhy dda. Ac mae'r bêl allan. Ond dim wedi cael yn reit yn y lle iawn eto. Ond dim wedi cael yn iawn i lle eto. Mae Man City yn trio cael y bêl, ond mae Man U dal efo i. Wedi pasio i'r ochr. Ond mae Man U wedi stopio i di meddwl, o na. Mae yr gôl geidwad yn cael cic am bod yn thromethu. Ac mae Rooney efo'r bêl. Ac pasio i Van Persie. Ac maen nhw'n trio cael yn ôl, ond Man U yn taclo'n dda ac chwarae yn dda efo'r bêl. Rhy dda, a da ni'n gallu taclo nhw bron iawn. Yn trio sgori eto i'r 1-2 a maen nhw wedi cicio allan. O na ddo. Nath yr hogyn arall cicio i'r uchal yn yr awyr reit yn nath boi arall o Man City cicio'r bêl allan. Ac mae Man City cicio bêl allan. Ac mae Man City efo'r bêl. Ac mae Man U nôl efo i, mae Man U dda chwarae. Ac wedyn mae nhw chwarae dda Man U ac Man City wedi cael y bêl nôl. Cicio i'r ochr ac yn ôl i fewn. Mae dim wedi cicio allan, ond i'r ochr ar y lein. Mae'r gêm ar 80. 81 rwan. Ac mae Man U efo'r bêl. Mae Man City yn cael un ôl, ond i cicio allan di meddwl na ddo. Ac mae Man U efo'r bêl. Ac hefyd Yaya Toure yn cicio'r bêl i'r ochr a wedyn mae gôl geidwad wedi cael ei nôl i stopio'r shot i fewn. Ac mae
a mae Joe Hart, golgeidwad ni, di stopio nhw cael y bel i fewn. Ac wedyn mae Manu ofer bel, ac wedyn mae Manu wedi cael ei cyn i fynd allan. Cael Manu i ac mae Manu ofer bel, ac mae Man City trio gael o. Mae'n trio cael y bel, ond mae Man City yn rhedeg ar ei ôl yr hogyn. Ac wedyn maen nhw'n cael free kick wan. A mae'r gêm di gorffan wan. Messi ydw i. Ta ta.